Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Аӡын аҵыхәтәантәи амзазы амш алеишәа арцәгьеит. Иааҟәымҵӡакәа илеиуа асы еиуеиԥшым ауадаҩрақәа цәырнагеит. Аҵлақәа ирықәҳаз ашәыб амахәқәа архәеит, ихнажәжәеит. Атәыла амчратә усбарҭақәеи акоммуналтә маҵзурақәеи шьыжьнаҵы иҷыдоу аҭагылазаашьа иазхианы иҟоуп. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ақалақь аҿы иҟарҵаз анҵамҭа. Аԥсны ақалақьқәа раионқәа зегьы рҿеиԥш Аҟәа ақалақь аҿгьы асы ашәаԥыџьаԥ иҭанаҳәҳәеит. Уи иацу аԥшӡара анаҩсангьы ицәырнаго ауадаҩрақәа маҷым. Шьыжьнаҵы ақалақь акоммуналтә усбарҭақәа зегьы аусурақәа мҩаԥыргоит асы арыцқьаразы. Амҩадуқәа рҿы амашьына ԥсҟы зку ауааԥсыра ԥынгыла рԥымларц азы аԥслымӡ ықәрыԥсоит. Амҩадуқәа рҿы амашьынақәа рныҟәара арманшәаларазы акоммуналтә маҵзура ахаҭарнакцәа асы ықәган амашьына дуқәа рыла аԥслымӡ амҩаду ианырыԥсалоит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аусурақәа ирҿын Ешбеи амҩаду аҿы. Аусура ҳаҿуп асааҭ 5 рыбжа инаркны. Акоммунальное управление, зелёное хозяйство зегьы, иарбанызаалакгьы акоммунальное управление зегьы шьжьымҭан аахыс амҩа рыцқьароума, ақәыԥсароума, зегьы, аҵлақәа икаҳауа ақәгароума, зегьы ҳаҿуп шьжьымҭан аахыс. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иҳәеит, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы аусура ишазыхиоу, ауааԥсыра ракәзар амҩадуқәа рҿы агәаҽанызаара аадырԥшлар шакәу. Аҳәынҭқарра аҟны иҟоу амчқәа зегьы рҭыԥқәа рҟны иҟоуп, досу ихы-ихәҭоу амҩақәа рыцқьара иаҿуп, џьаргьы амҩақәа аанкылаӡам. Ҳазшаз иԥхала, афымца ҳазҭо ауаа рымчала, ԥыхьагьы иахьагьы ишыжәбо еиԥш, афымца ҳажәлар ироуратә иҟоуп. Зегьы ҳахылаԥшуеит, ишыжәбо еиԥш, аҳәара шәаҳҭоит, шьыбжьон нхыҵ аҵаа ҟалоит, ажәлар рахь схы нарханы аҳәара шәаҳҭоит, амашьына иныҟәо аныҟәара аанышәкыл ихынӡауа. Аҭыхрақәа мҩаԥаагонаҵ аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистррахь ацхырааразы ауааԥсыра адымҵаалацызт. Урҭ рхаҭарнакцәа ақалақь аҩныҵҟа аус руан, ихжәаз аҵлақәа рымахәқәа ықәыргон. Амҩақәа рҿы акәзар, амашәырқәа ҳәа акгьы ыҟамызт. Асы иауз даара аԥырхага ӷәӷәа ҟанаҵеит аҵлақәа, акоммуналтә усзуҩцәа аусура иаҿуп, ҳаргьы ацхыраара ахьырҭаху ҳрывагылоуп. Аҭеллахь макьана ибааԥсу ҳәа макьанагьы егьҟамлаӡац, аҵлақәа каҳауеит, аҭел иасуеит, ихаҳаҵәҵәоит, ҳахьрыцхраауа ҳаивагыланы аусура ҳаҿуп. Ажәлар рахь аҳәара ҟаҳҵоит, макьана џьара амашьынақәа рыла имцәырҵырц. Амш цәгьақәа раан ауааԥсыра ргәы иҵхо азҵаарақәа ируакуп афымца лашара аҭагылазаашьа. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ауааԥсыра лашарала реиқәыршәаразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Џьара-џьара асы ахьанҭара иазымычҳакәа ацәаҳәақәа ахьыԥҵәаз ишьақәдыргылоит. Ақалақь аҿы аус зуа ауааԥсыра ракәзар, русурҭатә ҭыԥқәа ирзааигәаны игылоу аҵлақәа асы рықәдыршәшәоит. Аҵлақәа рыцҳауп, асы ихнажәжәоит. Ара ус зуеит, сааин абраҟа аҵлақәа сыршәшәоит, акыр рмыхьындаз. Аҟәа ақалақь инаҷыданы, егьырҭ ақалақьқәеи араионқәеи зегьы рҿы амҩадуқәа ррыцқьара иаҿуп. Уи иабзоураны амашьынақәа рныҟәара аанкылахом. Иҳәатәуп иара убас Аԥсны араионқәеи ақалақьқәа рҿы ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи русура шаанкыло. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идҵала иаԥҵоуп аԥыза-министр Беслан Барцыц напхгара зиҭо аоперативтә штаб амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы. Аоперативтә штаб иалоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра, Аԥсны мҩа, Амшын Еиқәа афымцамч рнапхгаҩцәа, иара убас ақалақьқәеи араионқәеи реиҳабацәа. Амаҵзурақәа зегьы иахәҭоу анапынҵақәа рыҭоуп, иагьазхиоуп урҭ рынагӡара. Амшцәгьа инамаданы аԥшьашаҽны ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи аус руӡом. Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистрра ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, иахьа аҵаҩцәа реиҳараҩык ашколқәа рахь имнеиӡеит. Ахәыҷбаҳчақәа абжьааԥнеиԥш аус руан. Ахәашаҽны аҵаратә усҳәарҭақәа зегьы аусура иалагоит. Амш цәгьа иахҟьаны ашколқәа рҟны аҵара-ааӡаратә процесс аанкылахоит уаҵәазын. Ахәыҷқәа иахьа ашколқәа рҟны даара имаҷын, амш цәгьа иахҟьаны изымааз ашколқәа рахь даара ирацәоуп. Ахәашаҽны иара аҵара-ааӡаратә процесс ҳалагоит, ишаԥу еиԥш ҳалагоит аҵара-ааӡаратә процесс. Ахәыҷбаҳчақәа рҟны иахьа иахьӡеит афатә анагара ахәыҷбаҳчақәа рҟны, Убри азын иахьа ааӡаратә процесс ахәыҷбаҳчақәа рҟны иҟан. Аха уаҵәазын иаанкылахоит ахәыҷбаҳчақәа рҟынгьы ааӡаратә процесс. 70 шықәса ихыҵит Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан Аԥлиа. Абба Сариан 1990 шықәса раахыс дыԥшьаҩуп. Иара ибзоурала ауахәамаҿы еиҿкаан амҽышалатәи ашкол. Басариан Аԥлиа иҳәоит агәра шиго, аҭоурыхтә маҟвмабарақәа жәпакы зхызгахьоу аԥсуа жәлар еиҟәыҭхашьа шрымам, аҭынчра азықәԥареи, аиашахаҵаратә уахәама амаҵ азуреи агәымшәареи рзы Абба Сариан ианашьоуп акымкәа-ҩбамкәа амедалқәа, ихҵоуп аҳаҭыртә хьыӡқәа. Февраль 15 рзы иара 70 шықәса ихыҵра амш аҽынгьы ауахәамаҿы имҩаԥигоит аныҳәа. Абба Сариан изы аиубилеитә рыцхә ҵак ҷыдак амаӡам, иара иҳәоит аҵакы змоу жәҩангәашәԥхьара заҵәык шакәу, агәра игоит Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама азхаҵара ду шаиоу азы. Иузыҟамҵаз ҟазҵо, иҟало, иҟоуп аҷкәынцәа избоит, иахьа ара идҳарҵоит, ара иҳамоуп, абра Аҟәа уахәамаҟны, узықәгәырӷьаша ыҟоуп. Аха ус иҟоуп аамҭа, џьоукы срықәгәырӷьон ҳәа урҭ даҽакалашәа иҟалеит. Ари аԥсҭазаара ус иҟоуп, узықәгәыӷуа бзиоуп, аха узықәгәыӷуа уара угәы иҭоу иара иҟаиҵаӡом. Иара даҽакала дныҟәоит, иара даҽакала дхәыцуеит. Ус аԥсҭазаара ыҟоуп. Ари азеиԥш ус, сара раԥхьаӡа иргыланы исҳәар исҭаху акоуп, азеиԥш ус унапы ианану, ари уара уусқәак аанужьроуп. Раԥхьа иргыланы азеиԥш унапы ианиҵаз ҳазшаз, хҩык рхы уоума, 10-ҩык рхы уоума, сара иахьа избеит ари аҵакы ишыҳаракыз, ари ауаҩытәыҩса игәы иҭоу, игәҭых дааны са исеиҳәо, сара аиаша иасҳәо, сара аиаша амҩа дзымҩахҟьазаргьы, абри дзымҩахҟьаз амҩа дықәланы аԥсҭазаара ахьыҟоу. Са изымбахьеит сыԥсҭазаараҟны заҟантәы сымҩахҟьахьоу, аха анцәа иџьшьоуп, аҩы дсымшьит, аҩы иԥырхагаз, аха аԥсҭазаара ус иҟан. Ари, аха ауаҩытәыҩса иԥырхагоу ҟоумҵан. Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан изку адырраҭара шәахәаԥш уахатәи ҳапрограммаҿы. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Аб Басариан. Аԥшьаҩы 70 шықәса ихыҵра идныҳәало Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, уи иџьабаа ахә ҳаракны ишишьо. Ҷыдала дазааҭгылеит аԥсуа уахәама аиҭашьақәыргылареи аҿиареи рыҟны илагала атәы. Аҳәынҭқарра Ахада аиубилиар агәаларшәагатә ҳамҭақәа ииҭеит. Издыруеит, уџьабаа рацәоуп. Аибашьраан Владислав Арӡынба ивагылан, убасҟантәи аамҭа азыҳәан аус узҿыз уивагылан. Даараӡа иахьа агәра згоит, еилызкаауа рацәоуп. Ауахәама, аԥсуа уахәама аиҭашьақәыргылара. Уигь уара уџьабаауп. Абри зегьы, абри аҟынӡа иназгаз, абас иҟалартә еиԥш. Иузеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара. Акыр шықәса аԥсуа жәлар урыгымкәа, узҿу аус хер аҵан, абзиара аман, зегь рыла еиманшәалахартә еиԥш аҭагылазаашьа Анцәа иуиҭааит. Ус иҟалеит, са сыԥшьаҩхоит, са сгәы иҭамызт, схы иҭамызт, аха ус ианыҟала, снапы ианыз, ишану, ишыҟоу, ишиашоу абри назыгӡандаз ҳәа сашьҭалт. Исзымдыруаз сазҵаауан, сахькылнагаз иубоуп. Аха са еиҳараӡак снызкылаз сбызшәа, сыԥсуара, сыԥсадгьыл. Абри ашәарҭа аамҭагыла, аиашаҵәҟьа уасҳәап, иахьа Владислав иасҳәахьеит сара. Владислав уаҳа аӡәгьы иасымҳәаӡеит, уара иуасҳәоит. Иҟасҵо сзымдыруа саанхеит. Абџьар скыр ҟалаӡом. Арахь иҟасҵо, 14, 15, 16 Аҟәа сыҟан сара. Ара ауахәаманы сыҟан. Дара зегьы иқәсны ицеит, сыман саанхеит, иҟасҵо сзымдыруа. Арахь ахьысыбжь саҳауеит. Арахь иҟоу збоит, ауаа ршьит. Иҟасҵо сзымдыруа абас сыҟан, аха нас Гәдоуҭаҟа санца, убра Владислав иҳаиқәшәеит, Гәдоуҭа аеродром аҟны убра аурысқәагьы раԥхьатәи ацхыраарақәагьы, сахәыцуа-ихәыцуан, ажәала абарҭ аҷкәынцәа ихгылоу убра снеиуан, ихҭатәаз срыдтәалон, срацәажәон, ари ала абас сгәы сҟазеит. Ихыркәшоуп Аԥсны арезервтә бригадақәеи архәҭақәеи рнапхгаҩцәа злахәыз арра аҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ мҩаԥган атәылахьчара аминистр идҵа инақәыршәаны. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аруаа рзы мш бзиеи мш цәгьеи ыҟаӡам. Адҵақәа нагӡалатәуп аҳауатә ҭагылазаашьа зеиԥшразаалакгьы. Убри азоуп амҩадуқәа рҟны автотранспорт арныҟәара ашәарҭа шацызгьы, Тҟәарчал инаркны Гагранӡа арратә ҽеизгарақәа рҿы иҟазарц зыхәҭаз атәылахьчара аминистрра артиллериатә арратә гәыԥ ахь изааз. Иааирц зыхәҭаз зегьы ааимыр рҽаладырхәыма? Иахьа аӡә даҟазаргьы чымазарак ихьзар ауеит, аӡәы дыԥсахтәхазар ҟалоит, уҩызак иахьала ҳгалақәаз ыҟоуп. Иахьа хымшоуп имҩаԥаҳгоижьҭеи абри аҩыза аизарақәа, аиқәшәарақәа. Ҩымш атәылахьчара аминистр аштаб хадараҿы. Уажәтәи аҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа арезерв аруаа рнапхгара рнаҩс ирылахәуп атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуааи арбџьармчқәа рштаб хада аусбарҭақәа реиҳабацәеи. Рҿаԥхьа дҵаны иқәгылоуп арезерв ахь иҟоу рсиақәа ргәаҭара, арра маҵзура иахысыз арезерв рахыԥхьаӡалара. Избанзар, уажәы хадаратәла арезерв злеиҿкаау Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рыла ауп. Ари аус аҿы акыр ихадоуп атәылахьчара аминистрра архәҭақәеи арезерв ахь иҟоу аибашьцәеи арратә дҵақәа рынагӡараан реимадара аҳәаақәҵара, арра штаб ҽазыҟаҵарақәеи ахысрақәеи реицымҩаԥгара. Ҵыԥх ишыжәдыруа еиԥш, абыжьбатәи абригада Гагреи ахԥатәи абригада Гәылрыԥшь араиони имҩаԥаҳгеит хымштәи аидысларатә занятиақәа. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы сынтәагьы акымкәа иазгәаҭоуп арезерв ахь иҟоу злахәу аҽазыҟаҵарақәа реиҿкаара. Сынтәагьы иҳамоуп апрель азыҳәан ахԥатәи аполк Тҟәарчалтәи, актәи абригада Очамчыратәи. Ҩынтәны иҳауеит сынтәагьы. Аҳәынҭқарра анапхгареи атәылахьчара аминистрреи арезерв аруаа разыҟаҵашьа азҵаара азҿлымҳарада иаанрыжьуам. Избанзар, Қырҭтәыла еибашьрала Аԥсны ишақәымло аӡәгьы агәра игаӡом макьана. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Февраль 15 рзы 28 шықәса ҵит Афганисҭанынтә Асовет Еидгыла архәҭақәа алыргеижьҭеи. Аҵыхәтәантәи архәҭақәа Афганисҭан иалган 1989 шықәса февраль 15 рзы. 10 шықәса ицоз аибашьра Аԥснынтә иалахәын 300-ҩык инареиҳаны. Урҭ рахьтә 15-ҩык ҭахеит, 13-ҩык аибашьцәа-интернационалистцәа иранашьоуп аеҵәа ҟаԥшь аорден. Ажәабжьқәа рхыркәшамҭаз ҩаԥхьа ҳазааҭгылоит амш аҭагылазаашьа. Аԥсны иахьаҵанакуа, еиҳарак амраҭашәара аганахьала ирацәаны асы леит. Раԥхьа иауз аасҭа, уажәтәи асы акыр ихьанҭоуп, ацәаакырагьы амоуп. Абри атәы иҳәеит ҳкорреспондент дзыҿцәажәаз Аԥсны аҳауагәаҭаҩ хада. Иҳҳәар ҳалшоит, иахьа, ушьҭа ихку амш аҽеиҭанакуа иалагоит, аамҭақәа шьақәгылоит, уаҵәы инаркны амш аҽеиланаргара иалагоит, уажә ҳара иахьынӡаадыруа аимадара иҳабжьоу аҟнытә, Гагра иахьаҵанакуа ақәа леира иалагеит, уи иаанаго аԥхаа, адгьыл аԥхаара иацу, аҳауа аԥхара иазааиуа, асы ирласны иарсҭоит, ахәаша инаркны, аамҭақәа шьақәгылоит, асгьы ирласны ицап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Аха ҳара излагәаҳҭаз ала, иахьа абас ирацәаны асы шьҭазаргьы, сынтәа ааԥынра заа иааиуа аамҭак иаҵанакуеит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Ҳаԥхьаҟа иалшоит абас иналарҟьа-аарҟьан, аха ушьҭа ус ҳзыцәшәо, бааԥсырак абас сык иӷәӷәаныгьы иаабон. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларҳәо ала, макьана амш еилгоит ҳәа агәыӷра ҳазшәыҭом. Уахеи, уаҵәи, ашьыжьи дырҩегьых асы леиуеит. Ҽынла иналаршә-ааларшәны асы цәаак ауеит. Уахынла 3 градуск рҟынӡа иҵаауеит, ҽынла 4-6 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара» абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.